shareholder አላቸው they are already doing it corporate አላቸው corporate governance አላቸው ግን ምንድነው ወደ stock market ሲመጡ capital market place ሲመጡ ምንድነው ትልቁ gain I mean transaction ብቻ አይደለም እንዴ አንዱ አሁን private company ተዘጋጅ 3 አመት ይፈጅብሃል እንበለው የራሱ corporate structure ያዘጋጃል CEO chairman and board and what have you and investors ሊኖሩ ይችላሉ ተዘጋጀና join አደረገ what is the one critical sort of outcome the why part of it on በቅርቡ የትዊተር conversation ነበር ኢላን መስክ ገዝቶ private ሊያደርገው ይፈልጋል ይባላል so just briefly share again the advantage disadvantage of being listed in this capital market so ቆንጆ ጥያቄ ነው አሁን so ባንኮች አሉን ባንኮቹ አክሲዮን ገበያ የለም ስለዚህ አሁን እንበልና እኔ ትንሽ ኤክሰስ ፈንድ ኖራኝ ያጠራቀምኳት ገንዘብ ብትኖረኝ where do I go I don't have a marketplace I don't have a marketplace so I'll have to go to Abyssinia Bank ሄጄ ማንኳኳት አለብኝ የሚሸጥ ሼር አለ ወይ አይ የለም እሺ I'll try ወጋገን ባንክ አለ ወይ የለም so as an investor ልንከራተት ነው ማለት ነው it's huge inefficiency ነው in itself so capital flow እንዳያደርግ እንዳይሳለጥ huge inefficiency ነው because there is no marketplace where I can actually buy ማለት አንደኛው so ማሳለጡ ራሱ የካፒታልን velocity አሁን እኛ ሀገር በአለም በዲጂታል ከረንሲ እንኳን in trillions እየተሽከረከረ ባለበት ሰዓት እኛ ትንሿን ኢኮኖሚ ለማንቀሳቀስ አንድን ብር ትራንስፈር ለማድረግ የምንወስደው velocity it's costing us more money so just velocity-ውን በመጨመር ብቻ ኢኮኖሚክ ግራቪታሳችንን መጨመር እንችላለን ማለት ኦኬ ኩዊክ ምሳሌ አንድ መኪና ኢትዮጵያ ውስጥ የጭነት መኪና ቢገዛ ጭነት መኪናው ሹፌሩ ምሳ ሲበላ ይቆማል ሹፌሩ ማታ ሲተኛ ይተኛል ኢማጂን እዛ ትራክ ላይ $100,000 ኢንቨስት ያደረገ ኢንቨስተር he is getting only 1/3 የማይሞላ efficiency ነው ያንን ካፒታል አሁን ያልኳችሁ የካፒታል ነው አይደለ ትራኩ ላይ $100,000 is capital invested ግን ያ ካፒታል the way it's being managed ለቁርስ ሲቆም ይቆማል ሲተኛ ይተኛል ሹፌሩ ባዘዘው ሰዓት ነው እየተመራ ያለው ስለዚህ ካፒታሉን እንዳገር እየተጠቀምንበት ያለ ነው 1/3 of its worth ነው what if 3 ሹፌር ቢኖረን እዛ መኪና ላይ so this is the problem we have to solve ካፒታሉ አለ just by having 3 drivers on each car we can utilize that capital 3 times more no ልክ ኢትዮጵያ አየር መንገድ የተደረገ ስለሆነ አዲስ እንዳይሆን ኢትዮጵያ አየር መንገድ አውሮፕላኖችን ራን የሚያደርገው በዚሁ ሜካኒዝም ነው የአንድን አውሮፕላን ካፒታል they use it 24/7 except maintenance downtime so የኛ ካፒታል እንደ ሀገር ያለን ካፒታል ስንቆም የሚቆም ተነስ እንደለው የሚነሳ በእኛ እየተመራ ያለበት መንገድ inefficient ነው ያችን እንኳን velocity ያችን እንኳን ፍጥነት ብንጨምራት ከአለን ካፒታል የበለጠ መሄድ እንችላለን so አሁንም ገንዘባችንን በትንሽ ፈጠን ባለ velocity ማንቀሳቀስ እንድንችል ባንክ ማንኛውም ሰው ያለውን ገንዘብ የሚፈልገው ቦታ ላይ ኢንቨስት ማድረግ እንዲችል ማርኬት ፕሌስ ይፈልጋል ማርኬት ፕሌስ ደግሞ ሄዶ ትክክለኛውን ዋጋ ማወቅ አለበት ቅድም ያልኳችሁ how do you know or he knows ማርኬት ላይ ተኪዶ የሚጠየቀው ገንዘብ ፌር ፕራይስ መሆኑን how do you know ቅድም ያልከኝ ነገር ሊመጣ ነው ለግሩም ነግረዋል he's holding it አይደል ስለዚህ አንዱ ባንክ ተገብተ አይ የኔ አክሲዮን 1,000 ብር ሳይሆን 10,000 ብር ነው ይላል so as an investor how can I protect you so there is that need to protect the investor too ስለዚህ market price discovery is going to be very important so that we have a place where we can all refer to and many other benefits of course access to capital men Now this is brilliant. ቅድም ስለ ሴክተር ያነሳው በምክንያት ምንድነው አንዱ high growth companies አንዱ ትልቁ ማነቋቸው access to capital ነው ለምሳሌ ኦርቢት
አድጎ all of a sudden the entire ከኢትዮጵያ አልፎ ሰብሳራን አፍሪካ ማዳረስ ፈልጋለሁ ቢል ፕሮፊታቢሊቲ እንዳለ ሆኖ ግን ካፒታል ኢንተንሲቭ ነው ስራው ብዙ ሪሶርስ ይጠይቃል የቅድም ያነሳው የፔንሽን ላይ ለምሳሌ ያል ገንዘቡ መንግስት ሰብስቦ ያስቀምጣል ያን ከማስቀመጥ ይልቅ ግን ያን ገንዘብ ማደግ የሚችሉ ካምፓኒዎች ላይ ያስቀምጣው basically ገንዘቡ ሳቋረጥ ይሰራል አሁን ቅድም ያነሳው የሶስት ድራይቨር concept ማለት ነው so which means ከ10 ዓመት በኋላ instead of inflation taking a major chunk of money አሁን ገንዘቡ ስራ ይሰራ ነው ማለት ነው so ወደዛ ላምጣና ከአፍሪካ ሰብሳራን አፍሪካ ኤግዛምፕል እንደ ቤንችማርክ የምናያቸው ሀገሮች አሉ that has the countries that have implemented ይሄንን successfully ሰብሳራ እንግዲህ successful የሚባለው የጆሃንስበርግ ስቶክ ኤክስቼንጅ ሳውዝ አፍሪካ ያለው ካፒታላይዜሽኑም ትልቅ ነው እዛ ውስጥ የባንኮች ሮልም በጣም ውስን ነው ሰክሰስፉል የሆነ ቤንችማርክ ነው በተለያየ እንትንም ላይ ያው ይጠቀሳልና it's a really good benchmark ለኛ የኛ ኢኮኖሚ 120 ሚሊዮን የሚደርስ ፖፑሌሽን ተይዞ ሊያድግ የሚችለው possibilities በጣም ትልቅ because ቅድም እንዳልኳችሁ ካፒታላችንን ይዘነው ነው የተቀመጥነው አንድ ጥፍ እንኳን እንዲሰራ ቆይ 3 ሹፌር ትተን 2 ሹፌር እንኳን እንዲይዝ ብናደርግ አውቶማቲካሊ ካፒታላችንን 100% ሌቨሬጅ የማድረግ እድሉ ላይ ነው ቁጭ ብለን ያለነው ራይት ነው so even ያንን ደብል ማድረግ ለኢትዮጵያ ኢኮኖሚክ ፖሲቢሊቲውን በጣም ብሎሰም ሊያደርገው ይችላል so typically South Africa is a good model good if properly done የኢትዮጵያ potential is really big በተለይ በጣም ብዙ ወጣቶች ያሉበት ሀገር በጣም ብዙ economically we have all the right ticks it's just that we don't have the marketplace እና እሱ ከመጣ and I think this is wonderful now ወደኛ ለመልሰውና አብዛኞቹ እንግዲህ ዛሬ በተለይም ከኛ እንደ ስታርታፕ ኢኮሲስተም ብዙ ጥያቄ አለ what are the benefits ለዚህ ለኢመርጂንግ ቢዝነስ ኢንቫይሮንመንት ለስታርታፕስ small businesses what have you በቀደም የነበረው ሴሽን ላይ ሁለተኛው ቀን ላይ አንዱ ሼር ሲያደርጉ የነበረው ለምሳሌ ፋይናንሻል ሊትረሲ ዴታ ሳይበር ሴኩሪቲ ፋይናንሻል ኢኖቬሽን workforce readiness capacity building there are several components ይጠቀሱ አሉና እንደ ቻሌንጅ ብቻ ሳይሆን የማየው እንደ ኦፖርቹኒቲ ነው ከዛ አንፃር አንደኛ አዌርነሱ እንዴት መምጣት ይችላል to this community ለዚህ ለቴክ ኢኮሲስተም ሁለተኛ in a foreseeable future በምን ያህል ጊዜ አሁን ለምሳሌ ሬዲነስ ላይ የሚሰራ ካምፓኒ በምን ያህል ጊዜ ወደ ስራ መግባት ይችላል so that ቲዮሪ ብቻ እንዳይሆን ማለት ነውና ከዚህ አንፃር ትንሽ ሼር ብታደርገን አሁን ኢኮኖሚክ ቤኔፊቱን አይተናል clearly ካፒታሉ እንዲሰራ እናደርጋለን ስፒዱን እንጨምራለን hence mobility of that capital በራሱ ኢኮኖሚ ያሳድጋል ግን the benefit the advantage in the readiness ምን አይነት ነገሮች አሉ እንዴት መዘጋጀት ይቻላል so ለሁላችንም በቃ እዚህ ላይ key benefit ምንድነው access to capital አሁን ሁላችንም we have amazing the innovation hub innovate የተደረገ አይዲያ ካለ how are you going to get capital ምንም እኮ ሜካኒዝም የለም አሁን ባለው ሜካኒዝም there is absolutely no mechanism ለዚህ ሁሉ ወጣት የሚሆን ካፒታል አክሰስ ማድረጊያ መንገድ ያለ ካፒታል ደግሞ ምንም መስራት አይቻልም so it will become a platform to access capital ቅድም ያልኳችሁ ሜካኒዝም እየተጠቀምን በፔንሽን የተሰበሰበው ገንዘብ ሬጉሌትድ በሆነ መንገድ ለኢንተርፕረነሮች ለወጣቶች አክሰሰብል ይሆናል ማለት ነው አሁን እኮ ባንክ ሄዶ እንኳን በጣም በከፍተኛ ሁኔታ ነጋዴ በጣም በከፍተኛ ሁኔታ ኮላተራል ያለው ነጋዴ እንኳን ከባንክ ለመበደር there isn't enough capital to go around because we only have limited liquid capital in the pool ፖቱ በጣም ትንሽ ፖት ናት እዛ ፖት ውስጥ ግን የባንኪንግ ሲስተም ውስጥ ያለውን ፖት ደግሞ ትተን የፔንሽኑ ፖት ሲመጣ then we'll have a new access to capital አይደለም ከዛ ደግሞ ምንድነው እሱ ultimately መስራት ያለብን
ሁላችንም አሁን ሰው ሁሉ የሚያደርገው ምንድነው? መሬት መግዛት፣ ቤት መስራት፣ መሬት መግዛት፣ ቤት መስራት። ሁላችንም the concentration of capital ከኢንተርፕረነሮች ለኢንተርፕረነሮችና ለእንደዚህ አይነት ኢኖቬቲቭ ፕላትፎርሞች መቅረብ ያለበት ካፒታል መሬት ላይ ሄዶ ተቆልፎ then we are asking ourselves ወተት የለም ኢምፖርት እናርግ፣ መርፌ የለም ኢምፖርት እናርግ፣ መድኃኒት የለም። why? Because we've locked all our capital on land and buildings. So the idea will start to provide an alternative investment scheme. አሁን ቤት ላይ ያለንን ኮንፊደንስ ለምንድን ነው ሰው ቤት ላይ ኢንቨስት የሚያ because they feel secure አይደል? ሌላ ምክንያት ቤት ላይ ኢንቨስት ባደርግ ይጨምርልኛል፣ ጥሩ ነው። The same kind of confidence has to be created on alternative investment schemes so that the individual can have the confidence to shift that capital onto new source ወደ collective investment scheme ውስጥ እንዲመጣ ማድረግ ማለት so that we have more capital ገብታችኋል? When that happens, then entrepreneurs will have access to capital. And that is the capital you need to take Orbit Innovation to a listed company and so on and so forth ማለት ነው። So ያንን ግን ስታደርግ ገቨርናንስን አስበው። ፓዚዮ እንደ ልቡ ቼክ መጻፍ አይችልም። ፕሮፐርሊ ገቨርን መሆን አለበት። CFO ኢንዲፔንደንት መሆን አለበት። ኦዲትድ መሆን አለበት። ብላ ብላ because it's the people's money at the end of the day. ፔንሽን ፈንድ ማለት ቅድም ያልኳችሁ ትልቅ ሪስክ ነው። እንደ ሶሳይቲ የሁላችንም ጡረታ እድሜያችን ላይ ስንደርስ ገንዘብ የለም ከተባለ ያው ክራይሲሱ ማሲቭ ነው። ስለዚህ ያ እንዳይሆን ገቨርንድ መሆን አለበት ማለት። ስለዚህ it will provide one and one access to capital. ሴቶች ኢኖቬት እንዲያደርጉ ያላቸውን አይዲያ ወስደው ማርኬት ላይ ቴስት እንዲያደርጉ ኮሌክቲቭሊ ኢኖቬቲቭ ፕሮጀክቶችን አብረን እንድንሰራ አሁን የሚጀመሩትን ፕሮጀክቶች አሁን እኮ በቃ ከባንክ ጋር ምናምን ሊንኬጅ የሌለው ሰው ምናምን it's pretty much ምንም አይነት ግሬት አይዲያ ቢኖረው they have no roots ለምን because ባንክም ደግሞ ስትሄድ ኮላተራል አምጣ ምናምን ስንት አመት ሰርተሃል እና ስለዚህ ያቺ እንትኗ ፑል ኦፍ ፈንዷ ልክ አሁን ዶላር ላይ ያለው ሽሚያ አይነት ብርም ላይ ያለችው ሽሚያ በጣም ኮንሰንትሬት ከዛ ያንን ማስፋት ነው ማለት ነው። so ያንን ስታሰፋው access to capital will be available. አሁን ኬንያ anyone can have access to capital. ያንን opportunity መፍጠር ነው የዚህ ትልቁ ሚሽን። I don't know እንግዲህ አንሰራር ይገኛል። Good. I think ወደኛ መልሰውና የFSD CEO ከስታርታፕ ኮሚኒቲው ከቴክ ኮሚኒቲው ጋር በምን መልኩ ነው ኢንጌጅ ማድረግ የሚያስበው? engagement modality ምን ይመስላል? For those individuals and companies that are interested እዚህ ላይ አብሮ ለመስራት what's your approach? Right now እንግዲህ it's early days ለኛ ያው የኢትዮጵያን እንትን ዲያግኖስ ለማድረግና ስትራቴጂው በቃ with optimum impact እንዴት ማምጣት እንችላለን የሚለው ላይ እየሰራን ነው ያለነው። እሱን ግን እየሰራን our focus area financial markets የምንለው primarily ቅድም ያልኳችሁን የዚህን ኢኮሲስተም የመገንባት ካፒታል ማርኬት ላይ እየሰራነው ነገር ቅድም ጠቀስ አድርጌላችኋለሁ። ሴኩሪቲ ኤክስቼንጁም ላይ እንደዚህ ኮሚት አድርገናል። ላርጅ ኮሚትመንት የዛ ምንድነው ሴኩሪቲ ኤክስቼንጁ it will be a private sector oriented የሆነ ኢንቨስትመንት ስለዚህ ኢንፍራስትራክቸር ቴክኒካል ሰፖርት ኮንቪኒንግ ምናምን ያልኳችሁን ፋይናንሻል ማርኬቱ እንዲሳለጥና እንዲዘጋጅ ካፓሲቲ ቢልዲንግ ላይ እየሰራን ነው። ቅድም ያልኳችሁ some 600 ኢትዮጵያውያን ወጣቶች ሰርቲፋይ እንዲያደርጉ እንዲማሩ እነን ኦፖርቹኒቲስ through the banking system ከብሔራዊ ባንክ ጋር እየተመካከርን ኦልሬዲ አሰልጥነናል። this will continue to be more and more ማለት ነው። so keep an active eye in this space. ሁለተኛው ፋይናንሻል ፔመንት ነው። ፋይናንሻል ፔመንት is another key pillar ነው ለኛ። ፋይናንሻል ፔመንት ላይ እንግዲህ ከፊንቴክ ኮሚኒቲው ላይ ከኢንተርፕረነሮች ጋር so what are you doing as an individual to solve real problems, not to copy paste. And other አምላችሁ እባካችሁ really try to take time and to understand local problem ምንድነው the underlying problemአችን ምንድነው የሚለው ላይ በጥሞና መስራት አለብን ማለት we have brilliant brainoች አሉን ማለት ምንም በቃ ኢትዮጵያውያን የትም ቦታ ሄደው በጭንቅላት አፍረን አናውቅም ግን
in terms of resolving our real problem, test, diagnose አድርጎ ያንን problem solve ማድረግ is a very important mission ነው ለኛ. So we're thinking of different interventions to facilitate so that every entrepreneur, every youngsters or tech ላይ የምትሰሩ ወጣቶች convene የምታረጉበት platform, sort of similar to an innovation hub but in a different financial sector ላይ ፎከስ ያደረገ so financial sector ፕሮብሌሞችን ሶልቭ ለማድረግ የሚሰሩትን ነገሮች ላይ ብዙ ነገሮች እያሰብን ያለናቸው ነገሮች አሉ early stage ነው how do we do that the same way grant ይኖራል returnable grant ሊሆን ይችላል technical assistance እናደርጋለን we're thinking about convening ያው እንደዚህ አይነት እንትኖች እንዲኖሩ ልክ ወንድሜ ይሄንን ኢቨንት ስፖንሰር እንዳደረገው we will want to catalyze እኛ ጥሩነቱ ምንድነው እኛ independent ነው we don't have any profit motive ወይ ምናምን we are develop finance sector development ነው ስራችን ነው እና there is as a neutral party we are able to connect with the Ministry of Finance ከብሔራዊ ባንክ ጋር so that እነዚህን key stakeholders አንድ ላይ እየመጡ የኛን ችግር የሚፈታበትን ሜካኒዝም facilitate እናደርጋለን so we'll continue to facilitate in this way or that way but we'll communicate more as we go along. Very good. I think Vince ባለፈው የሄሎ ካሽ ዚና የነበረ ጊዜ we kind of made him commit we are thinking about hosting financial seminar monthly webinar series እና I think this is something that ከናንተም vision ጋር align ያደርጋል በተለይ financial literacy not just understanding ምን አይነት fintech ካምፓኒዎች አሉ ብቻ ሳይሆን explore ለማድረግ ራሱ ቻሌንጆቹ ምንድናቸው opportunities የሚልና ምናልባት if that is also an interest of yours or the FSD ምናልባት we can also pool some partnership ያስባለሁ that's a side conversation. Finally the next ሁለት እስከ 5 ዓመት your personal vision for the Ethiopian capital market ምንድነው አንተም while you are with FSD ምንድነው achieve አድርገህ ማየት የምትፈልገው personally as a professional? So it's really tough journey ነው ማለት በጣም ብዙ ስራ ነው ያለው እንቅድም እንዳልኳችሁ ኢኮሲስተሙ እኔ በቃ really I will be happy if we have a healthy marketplace healthy ስንል ትክክለኛ ፕሌየሮች ማርኬቱ skewed እንዳይሆንብን በተወሰነ ኢንትረስት ቀኝና ግራ የማይል ጤነኛ ማርኬትፕሌስ ተፈጥሮ if we have 50 የሚሆኑ ካምፓኒዎች ሊስት አድርገው buy and if I die the next day I don't mind that will be because ይሄን ነበር even ECX join የሚያደርጉ ዋናው ምክንያት it was ultimately it's really that vision to take it into a capital market modality ነበር እና የECX ላይ ነበረው complex by the way ECX was a very similar marketplace ነበር ለኛ እና what hasn't happened is ቅድም ያልኳችሁ ፌሊየሮች አሉት ገበያውን በሚፈለገው መልክ ኮሞዲቲዎችን የዛኔ ያሰብናቸው ጤፉም አተሩም ሽምብራውም ዳይመንዱም ወርቁም ምኑም all kind of commodities የሚገበያዩበትን ኢንፍራስትራክቸር ተገንብቷል ግን it was not having the sort of traffic and the agility to be able to ለማሳለጥ ያንን እንትኑ አልነበረውም እንጂ even contract design የማድረግ አቅሙ በጣም really world class የሆኑ በቡና ላይ ብቻ ወደ 200 ኮንትራክቶች ይገበያዩ ነበር 200 instruments on coffee alone so it's a very big undertaking to design a coffee contract is more complex than coffee contract and coffee contract is equivalent to Abyssinia Bank stock እንደማለት ነው so one contract is one so we were trading over 200 contracts for coffee alone that means 200 banks when 200 institutions ማለት so it was really an amazing and hopefully this time very healthy የሆነ capital market system for all the use in the future of Ethiopia